Gengh mangc yie mingh hiuv diuv oc, mangc oc. Ok. Youz, yie nzaaux nzengc. Youz laauh yie maaih ngorc o daaih mbuo zipv nyanc. Hello, muoz-doic mangc, yie mbuo hopv mbie caux youz. Yie mbuo hopv mbie nyanc mbiauz, youz dorh mbiauz daaih mongv, kuv haic oc. Se hopv yietc dauh hopv i baengh buo baengh mbie, haiz kuh yiem nzengc oc. Mangc oc, laengz zingh mangc buangh jiex. Yie maaic duqv mangc o daaih yie heuc njoux yie mingh caux yie fuqv doz mbuo zipv nyanc nzaaux hopv mbie hopv diuv maah. Gengh mbuo muoz-doic naaiv mbuo hnamv lorqc. Mv deix naaiv mbuo zoux daaih mbuo longc haaix nzaaux zoux bun mbuo a'hneiv mbuo ganh gorngv mbuo nyei doic mv deix hnangv lorqc. Mbuo yaac mv dorh daaih gorngv zoux haaix nyungc wuov. Zinh nyaanh mbuo yaac daaih longc nyei, mbuo daaih maaih longc. Ok, very good, very good. Youz nziex nziex duqv dauh mbiauz, nziex duqv dauh mbiauz. Mbiauz junh, mbiauz junh, maanc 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 maanc. Mbiauz junh horpc dingc, horpc dingc gu'yauz nzuih aqv. Gu'yauz nzuih naaic. Dungx dauh nor maah mbuo. Yeah. Do you know what the name? I don't know the name. Karpa. Huh? Karpa. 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 Dapv jienv meih nyei yungz maiv duqv guaav. Maiv duqv gorngv bun yie, yie daaih caux yie nzauh, maiv duqv zoux yie oc, mbuo naaic gengh nziex aac, mbuo naaic gengh hnyouv nongx haic nyei gengh duqv gorngv aqv. Dangh mbiauz nyanc nyei diux aqv. Dangh yie aengx duqv aqv. Gengh se laengz zingh diex aqv. Nziex mbuo gengh mbatc kouv gau bun yie. Laengz zingh oc, mbiauz qaqv daaih nyanc oc, mbiauz qaqv daaih nyanc camv deix. Bun yie mbuo naaiv nziaauc gorngv gouv muonh nyei, mbuo muoz-doic zanc deix yie mbuo gengh oix diex aqv, gengh duqv naaiv nor maah. Mbuo Kuv nyei oc, youz meih gengh mungv duqv yaauc nyei nzunc, meih zorpc jienv jangx meih deix ndaang jiex mingh gengh, number one aqv. Kuv diex. Jiex mingh gengh horpc nziex aqv. Ninh yie gorngv hnangv nor maah, yie wuov naaiv naaic, mienh gorngv nyungc yaac gengh haiz jangx gaux nyanc nor, zuqc nzuonx biauv mienh zoux nzuonx guv yaac haiz. Mbuo mienh naaiv. Youz meih njaaux yie lorz dungz mangc wuonh nzuonx hnoi maah, deix meih, deix meih fiev, meih fiev daaih haaix nyungc gaengh japv, hnangv nor nor meih fiev daaih bun kuav zeiv yie daaih yie hoqc mangc. Dongh mbuo haih lorz mv duqv fingx liuz nor, ninh mbuo yaac oix lorz wuonh nzuonx hnoi, gauh fu'jueiv zoux norm bauv wuonh. Yie gorngv gau yie gaengh duqv mangc gau maaih fingx maaih beiv youz deix hnoi nyei meih, meih appointment aqv, maaic maiv maaih. Gan laaix zoux norm wuonh hnangv oc. Lauh haic aqv. Yie mv mangc sou nor yie mv haih mbuox meih. Mangc liuz sou cingx daaih haih mbuox meih hnangv. Ok, naaiv gorngv mbuo njang-youz meih mangc gaax oc. Mangc gaax meih nyei, mangc gaax meih. Fai oix longc วันเสาร์อาทิตย์ fai kungx gorngv วันเสาร์อาทิตย์ nor, kungx dorh ziangh วันเสาร์อาทิตย์ dangh hnoi, วันเสาร์อาทิตย์ yaac mv zeiz mbuo longc hnoi oc. Zeiz nyei. วันเสาร์อาทิตย์ mingh zoux mienv, วันเสาร์อาทิตย์ mingh fai yaac mingh deix fai. Gorngv meih haih lorz duqv buangh, haih maaih wuonh nzuonx hnoi fai maaih fing maaih sou mbuoqc lorz wuonh nzuonx hnoi fai lorz duqv maaih fing maaih sou hnoi, meih lorz wuov yie hmuangx doic dingh Wednesday, Thursday wuov. Gorngv jangx Wednesday, ga'yie mangc gaax. Koi yie gaax. Dauh naaiv ninh doqc zoux gau nyei. Go diex naaiv. Mangc gaax dauh 朋友 nyei diux gaax naaic. Mbuo gorngv gaax. Mv zuqc lorz ninh zungv zoux siepv gau, dangh maaih ninh zoux sic. Mv zuqc longc jauv lorqc naaic ga'naaiv. Guv hnyouv jienv faaux daaih mbuo mangc gaax maah, meih naaic gengh. Naaiv ninh sa duqv mingh nzaaux ndiev ndoqv nor gaax. Ninh mangc gaax naaiv ninh haih gorngv dauh 朋友 aac. O, naaiv gengh mbiauz hlo niaa, nzueic, mbiauz junh. Yie mbuo heuc mbiauz junh hnangv naaic, hiuv duqv mbuox jaa maeqv ninh gorngv nyei, baac yie zuotc mv duqv gorngv ninh waac. Zuotc mv duqv gorngv, jaax maiv gau waac mbuo mv hiuv duqv gorngv heuc nyungc waac. Naaiv ninh nqa'haav taux ninh duqv nyei, ninh good luck mangc dangh mbuo deix. Huv mbiauz nyanc naaiv hinv naaiv. O, meih dauh ganh nyungc aqv. Naaiv heuc, yie mbuo heuc mbei yangh nor maah. O, mbei yangh dorn naaiv. O, mbei yangh, mbei yangh. Mbei yangh dorn. O, yietc diux mbuo, jiem yietc diux mbuo ninh mbuo mbatc duqv. Dongh dauh naaiv mbatc duqv daaih, mbatc duqv daaih loh. Yie mbuo hopv mbie. Yie buatc ih sing mbuo maaih nyungc ga'naaiv nor yietv nzongh ndutv nyei. Meih diux naaic faix jiex ndaangc nyei maah, mbiauz naaic. Ninh haih nyanc ndo dingc aqv. Meih longc njimv nyei. O, yie maaih norm gauh hlo naaic. Yie haih nongc yie. Duqv baengc. Ninh gorngv sic faix jomc kuon hlo duqv naaic. Hnangv nor naaic naaiv ndunh lorqc luoqc, mv zuqc nzauh aqv. Ninh diux yiem jienv ndau mbuo baeqc ninh, yangh ninh. Mbuo ga'naaiv naaic. Aeqv, o, nyanc ndo mv ndo aqv, kuangx nyei mbiauh fou. Seix zaangc. Gorngv taux mbuo gorngv gouv youz mbuo mienh naaiv, ninh gorngv wuov mbuo kaengx haaix nyungc naaic kaengx duqv nzengc, mbuo nyei maengc mbuo wuov caux naaic kaengx mv duqv. Mv hiuv duqv meih nyei maengc longx fai maengc longx nor kaengx mv duqv. Kaengx diuh nyungc, kaengx qaqv, kaengx duqv. Kaengx lorz nyanc lorz hopv naaic kaengx mv duqv. Kaengx lorz nyanc lorz hopv naaic gengh mbuo nyei maengc oc. Mv zeiz gorngv gorngv doqc, mv zeiz gorngv haaix dauh yaac. Kaengx maaih kaengx benx. Zoux yaac mv gorngv mbuo hnangv. Lorz nyanc lorz hopv naaic gengh สำคัญ nyei oc. Lorz nyanc lorz hopv, lorz zinh nyaanh aqv, fai hnangv maiv jienv ndongc haaix baac maiv lorz maah, mv zeiz, mv horpc zuqc duqv, ninh guaih haih duqv yaac. Maaih deix horpc zuqc duqv aqv, duqv daaih nanv jienv zaqc haih maaih bungx ba'piatv ndortv yaac. Mienh gorngv gouv se zaangc nyei, gamh nziex, gamh nziex nyei, gamh nziex mbuo maengc, maengc mv daic, maengc mv ziux daaih naaic, jienh ndongc haaix yaac mv duqv, kouv ndongc haaix zoux ndongc haaix yaac mv duqv, maiv gaux nyanc. Yie jangx zuqc jiex houh gengh lekv, yie mingh mbaac mbiauz yie caux jienv lotc zoux faix weih mingh ndaangc, caux jienv mingh buv jaa mingh ndaangc. Mingh taux yie mbuo buo dauh lov zoih jienv mv dongz oc, maiv dongz mv buatc. Gamh nziex mv siou aqv, siou dangh nzengc guangc oc. Gueic jiem, ga'lorqc ga'lorqc nyei nqa'haav mingh taux mingh. Caux yie mbuo yiem deix naaiv gaax nor, yiem maaih naaic bieqc yie mbuo mbu'ndongx jangx mingh. Yietc lauh zoih njiec mingh, maiv 10 นาที haah. Ninh diux hnangv naaiv nyei ndiev nzengc, fingx duqv dauh daaih oc. Caux yie mbuo mingh ziangh aan nyei, yie mbuo baeqc mv duqv, yie mbuo buo dauh naaic. Hnangv naaic nor maah, naaic gorngv zoih haaix go, zoih fatv daaih caux mbuo daaih zoih fih hnangv daaih duqv norm dorngx. Kuv nyei, mangc jienv jiex fai ndopv ganh naaic. Mangc jienv jiex oc, naaiv duqv mbiauz jiex muonz nyungc oc. Baav naaiv mbuo yangh haah. O, ba'jiex hlo nyei. Naaiv hnangv nyanc. Kuv nyei oc. Naaiv mbuo muoz-doic mbuo mangc gaax. Ninh mbuo, yie mbuo zorqv mbiauz ndopv daaih zinh hnangv orqc faauv nor. Kuv nyei. O, naaiv fungx mbiu diuv horpc jiex aqv. Muoz-doic aac. Luoqc daaih ceix gaax, jangx zuqc meih mbiauz ormv duqv nyanc oc, nyanc mbiauz ndopv aqv, duqv mingh zinh nyanc daaih. Gengh kuv nyei oc. Naaiv mienh mv gorngv mbuox mbuo nyei, yie nduov mbuo sai gaax zuotc haaix nyungc orqc faauv. Gorngv dungz laeh yaac buatc maaih hnangv. Gorngv naang laeh yaac buatc maaih hnangv. Ziux zuqc jiex muangx. Naaiv, youz mbuo zorqv mbiauz, mbiauz ndopv zinh daaih, mbuo nyanc maaih hnangv orqc faauv nor oc, kuv nyei oc. Yie mbuo fungx mbie oc, yie mbuo mbiouh nyei gorngv baac jangx wuov Kem Laih huin zuqc huaav bung ziux zuqc jiex muangx nyei oc, ziux mv zuqc yie mbuo gorngv mbuo mbuo muangx. Naaiv mbuo nyanc nor kuv oc, kuv dingc aqv. Gengh kuv haic nyei ih hnoi. Yie laengz zingh dauh nyei youz, zeiz yie mbuo nyei nziaauc doic, pong youv doic, youz gengh forever oc. Yie mbuo naaiv naaic gengh, yie mbuo yaac maiv maaih nyungc. Yie mbuo yiem njiec naaiv nor, zuqc mbuo mv maaih dauh, mbuo doic, mba'biauz doic, Bun mv zoux nzuonx. Zoux nyuoz ganh nyungc mbiauz mbuo. Ov, gengh guv hlo yoc. Mv gamh nziex lorqc. Mbuo camv nyei daic meih zungv mv duqv. Nyungc naaiv wuov, ganh nyungc mbiauz ndopv oc, ganh nyungc oc fangv oc, mbuo muoz-doic aac, mbuo mangc oc, gengh kuv haic aqv. Kuv oc. Maaih, naaiv ndongc naaiv kuv. Jauv nyanc ndaangc ganh nyungc mbiauz oc faauv, nyungc ganh nyungc oc faauv. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh ติดตาม yie, tengx yie mangc, bun mbuo maaih fing maaih sukv, njien-youh baengh orn nyei jauv, mv maaih dorh nzauh, njien-youh zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc diuc diuc hengx wangc bun yie mingh longx buangh jiex dih baac. Hello, mbiauz njimv nyei tiux nyanc haic yie nzuonx wuov. Mbiauz aac, hnamv mbuo dorh gaengh uix mbuo mv nyanc. Nyanc yie mbuo nzuonx oc, youz daaih aqv. Yie daaih ninh ziqv mbiauz bun mbuo nyanc buov mbiauz. Laengz zingh ninh bun mbiauz yie mbuo nyanc. Gaax wanv nzuonx naaiv yie aengx mbuo mangc gaax dangh zuov 30 นาที mv duqv ninh yie nzuonx naaiv mbiauz aac mbuo. Dih nzorx yie daaih nziouv nyei mv bun haaix dauh buatc, yie daaih taux daaih mangc gaax haih duqv fai mv duqv oc. Maaih mienh njien-youh, maaih mienh nzauh, maaih mienh nyiemv, maaih mienh jatv, mv hiuv duqv mbuo ziouc dingh seix zaangc yiem ndiev. Mbuo gorngv mingh gorngv daaih yaac daaih dungx wuov aav lamh hmuangx aqv. Juqv mungz jiex, juqv mungz jiex baac mba'hnoi zongc hlang gau. Yie mbuo naaiv deic-bung Meiv Guoqv naaiv ih zanc naaiv hnoi ndaauv loh, muonz nangv aqv, bueix mv gaux lungh njang aqv. Yie mbuo deic-bung njien-youh nzauh, njien-youh nzauh, mv hiuv duqv jiu deix nor bun mbuo muoz-doic mangc liuz, dangh yie nzuonx aqv. Mbiauz nyanc diux se nyanc mv nyanc yie nzuonx aqv. Youz ninh bun duqv dauh yie mbiauz yaac longx hnyouv haic aqv. Youz wuov i hmuangv nduov mienh longx mienh hnyouv ndaauv nyei mienh daaih ga'bangc ninh mbuo bun hnoi ninh gorngv bun dauh yie, i cing yaac bun dauh yie duqv nzuonx mingh nyanc. Ih hnoi yie daaih ga'bangc yaac dauh yie ganh mbatc nyanc mv duqv, ih dauh dongz i nzunc buo nzunc nor siou gorngv mv duqv yietc dauh. Ih zanc dauh janx-maeqv ninh gorngv mv duqv, ninh maengc nongx nyei, zoi diux se huaav mingh siou gorngv duqv kuv diux kuangx jienv cuotv daaih, haaix dauh yie diux mv fei mbiauz tor mingh, ninh duqv daaih liuz ninh maaic bun mienh aqv, duqv 20 ndorn nyaanh aqv. Ninh maengc nongx nyei oc, mbuo muoz-doic. Mienh gorngv mbuo maengc naaic hnangv nor, ninh mbuo zoi fatv ninh zoi go, hiu gau tor jienv daaih duqv kuv diux, ninh maaic duqv 20 ndorn nyaanh. Gorngv bun mbuo muoz-doic, mbuo yaac mbiauz yaac mv duqv, diux yaac mv duqv, nyaanh yaac mv duqv, daaih hnangv nor maah. Mbuo muoz-doic, mbuo buangh jiex mbuo naaiv oc. Mbuo gaax janx dorh jienv juv daaih, dorh jienv juv daaih bueix njormh, dorh jienv juv daaih haih nziaauc, hnamv juv hnamv ndongc naaiv. Ninh mbuo hnamv juv gauh hnamv mbuo mienh wuov, gauh hnamv jiex mbuo mienh oc, mbuo muoz-doic. Yie ziux daaih mv dauh gu'nguaaz-fun, cingx ziux nzunc, ziux nzunc. Caux jienv ninh gux ninh ong mbuo daaih mbatc mbiauz. I love you. I love you. Ziux nzunc nyei ong mbuo nyei gu'nguaaz-fun, gu'nguaaz-fun nor naaiv. Ninh nyei die naaic mienh fai janx aac? Janx-Maekv. O, longx lorqc, haaix nyungc yaac daaih baac mbuo mv gorngv. Nzuonx aqv. Yie buatc langh loh. Yie seng yie mbuo daaih mbatc duqv mbiauz, daaih jienv mbiauz buov daaih bun nyanc beuv liuz nzuonx aqv. Yie buatc dangh nzuonx. Mbuo muoz-doic buangh jiex, gorngv nzengc mbuo naaiv nzuonx naaiv se daaih mv nangc haih duqv buangh aqv. Da'nyeic nzunc gaax daaih nziouv diqv dien mangc gaax haih duqv mbiauz mv duqv mbei. Dongh i nzunc buo nzunc siou gau mv duqv daaih ziangx aqv. Mbuo muoz-doic, mba'hnoi buatc liuz aengx buatc, gorngv liuz aengx gorngv, mv dungx youx, mv dungx lapv. Haaix joux gorngv daaih benx longx nzoih longx, benx nzoih nzoih guangc nqoi. Mbuo yaac mv gorngv, gorngv haaix dauh mv nqemh aeqv, tengx mangc, mangc buatc liuz mv nqemh, a'hneiv. Haaix dauh mangc liuz buatc mv oix mangc yaac waan pien mingh mangc dingh nyei nyungc yietc duqv nyei oc. Seix zaangc naaiv maaih camv nyungc kuh mangc nyei. Haaix dauh mangc hnyouv mangc, oix zoux hnyouv zoux. Yie yaac a'hneiv, yie longx hnyouv nyei. Yie yaac mv dorh mbuo daaih gorngv njiec mbuo. Yie laengz zingh meih mbuo duqv buatc liuz waan pien mingh. Yie laengz zingh meih mbuo camv nyei oc. Mbuo muoz-doic ziex dauh maaih fingx maaih soqv ziex yiem mbuo njien-youh baengh orn nyei jauv, zornc jiem zornc nyaanh, diuh diuh heng wangc. Daaih longx jiex nyei oc mbuo mienh naaiv. Maiv haaix dauh gorngv hlang maaih ai gorngv waac benx longc mv benx longc, mbuo zuqc tov zuiz guangc nqoi. Tov zuiz naaic se camv jiex, haaix nyungc zuiz yaac zuqc tov njiec, mbuo zuqc hiuv nyei oc. Se geh bye bye, buangh njiec mbuo naaiv oc. Naaiv, yie maaih gau maeqc yaangh daaih mbatc gau mv duqv mbiauz, jaax yie nyanc deix nyei haiz gaam nyei oc, kuv nyei. Mbiauz mv nyanc baac yie ganh nyanc aqv. Yie zuqc mingh yie nyanc deix maeqc yaangh naaiv. Jaax nyei naaiv yietc ndorn 69 cent mv bei naaiv maeqc yaangh naaiv jaax nyei oc. Nangc nzung mbuo nyanc mv duqv hnangv, jiex maeqc yaangh naaic mbuo nyanc duqv nyei. Se jienv njuov, mbiauz naaic nyanc njuov, nyanc qih, nyanc nyungc lo haaix oc mbiauz naaic. Mbuo hiuv duqv nyei saah, nyanc njuov, nyanc maeqc yaangh, nyanc qih. Ninh mbuo gorngv, se buangh jiex mbuo muoz-doic mbuo naaiv oc, mbuo dongh nzoih maaih fing maaih soqv ziux jienv dongh nzoih baengh orn baengh orn nyei.